Ua yam cas hnub no laj nyob luaj ne, sim mus tham hluas nkauj sib soj. Tsam no hluas nkauj puas nyob tsev ne? Lam pais hluas nkauj puas nyob tsev xwb. Nkauj Nag, wb twb ua nkauj nraug ntev ntev no, koj puas kam yuav kuv? Kam mas, tab sis koj twb tsis tau coj kuv li ne, kuv yuav yuav koj tau li cas na? Los, txhob dag na, tsam ces hnub twg kuv tuaj coj tsis kam no seb yuav lav li cas os. Tiag mas, kam kawg. Yog kam ces tau lub hli no xiab mas tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Ua li os. Hluas nkauj puas nyob tsev? Ua cas twb xav kuv yog tus xub tuaj, tseem muaj twg tuaj ntej kuv thiab. Pais kiag xwb. Es Ceeb, tom nej tsev tsis muaj hluas los cas koj khoom tuaj nrog kuv nyob na? Peb twb ua liaj ua teb tas tsis muaj dab tsi ua los, es kuv kho siab nco koj thiaj tuaj nrog koj tham pem ua si xwb los. Puas yog mas? Tuaj los koj? Tuaj kawg mas Nkauj Nag. Ub npawg, cas kuv mus tham hluas nkauj txog qhov twg los koj nim ua kuv ntej tas li xwb na. Thaum tsis yog tias kuv xav ua koj ntej os, koj sab ko taw luv zog na es koj thiaj li qeeb, koj thiaj tau lawv kuv qab xwb. Yog koj xav ua kuv ntej mas koj rau rau siab mus noj mov na, kom koj sab taw ntev es koj thiaj tau ua kuv ntej na. Kaub thiab Ceeb, cas neb sib ntsib thaum twg cuag li kua txob thiab qhov muag xwb na. Neb ob tug ne, txhob hais lus sib chob li neb tau, neb ob tug ntawm neb na. Nkauj Nag na, twb yog tim Ntsej Muag Ceeb no, nws puas paub tias kuv tus ntawm no yog nom tub. Npawg na, kuv mus tham hluas nkauj txog txoj kev twg na, yog luag tej tias nom tub tuaj, yog kuv sis kuv sawv mus tsev lawm, kuv txaj muag lawm. Nkauj Nag, hnub no huab cua tsis tshua zoo thiab muaj ib tug dev vwm pheej tuaj tsev nej tsev na, koj xav xav li cas kuv pais tsev los muaj sij hawm kuv mam li rov qab tuaj nrhiav koj tuaj nrog koj nyob na. Ua li ntawd mas koj pais, thaum twg koj khoom koj mam qab tuaj nrhiav kuv dua. Ces li ntawd ces kuv pais lawm na. Tsis khiav mus, txhob tuaj na. Nkauj Nag, hnub no koj nyob tsev xwb los? Kuv nyob tsev xwb. Yog, cas Ntsej Muag Ceeb na, cas mus txog txoj kev twg nws ua ntej kuv tas li ne. Yog, cas tseem thawb kuv na. Kuv yog nom tub tiag Nkauj Nag, kuv lam zoo ib yam niag Ceeb khaws khib nyiab na, luag tej muaj nyiaj os. Li no kuv muaj hauj lwm, kuv pais hauj lwm, koj twb nyob ntev ces kuv pais tsev. Nyob ib pliag Nkauj Nag, tseem xav nyob ne. Es kuv tsis khoom thiab, kuv muaj hauj lwm, kuv yuav pais hauj lwm, koj pais tsev. Nyob ib pliag, muaj hauj lwm dab tsi ib pliag kuv nrog koj mus yog es koj muaj hauj lwm dab tsi. Yog koj xav xav nyob ces koj nyob koj es kuv pais os. Cov mus thiab. Kuv tus no, tus nraug no, tseem tsis tham kuv thiab. Tseem xub tham niag Ceeb ntawd no. Ntawd kuv pais thiab.